tmurt n Leqbayel, kul mi ara d-yeffeɣ ciṭuḥ yiṭij akkagi, ad iḥbes ugeffur, c'est l'occasion ad rzun imezdaɣ bac ad leqḍen azemmur. Tettuɣal d lɛada, aṭas imekwan d lɛada, ttruḥun leqḍen-d en famille, la wid i d-isawin lkunji di lweqt akini bac ad leqḍen azemmur, ladɣa tulawin. Wwḍent-aɣ-id ttṣawra ass-akini di tama-akini n Bwira, ara wen-id-nesken anda llan imekwan, d imekwan, llan imekwan anda tizemrin urwent mliḥ, llan imekwan anda c'est pas grand chose akken qqaren. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-nini ɣef, donc, azemmur. Ncallah kan lɣella ad teqwu. D acu s wami ssuma n zzit, une fois ẓḍen-t-id, yettaweḍ aseggas-agi yewweḍ, llan imekwan anda yewweḍ 150 alef i litra. Ay axaṭer tura ilaq ad teẓrem kan amek llan kra, mačči d nutni i d-yettelqaḍen azemmur, ttaken-t i wiyiḍ. Wiyiḍ-nni, moitié moitié, c'est-à-dire nnefṣ i netta, nnefṣ i yimawlan n tzemrin. Umbeɛd diɣen ad t-awin ɣer lemɛinṣra ad t-id-ẓden. Lemɛinṣra ad tawi lḥeqq-is diɣenni. Et ainsi de suite, d aya i yettaǧǧan umbeɛd zzit tettali ssuma-s s waṭas. Donc voilà, hata un exemple anda yuru kra, ɛla kulli ḥal, c'est pas beaucoup, beaucoup, mais c'est déjà ça. Ttelqaḍen-d azemmur, akkagi i d-tettwalim dakini. Yella yiwen n lemtel, yella yiwen n lemtel, d ṭṭejra i d-yettaken lxir, ikkaten s waṭas, ikkaten s, muqlet tazemmurt ad d-tefk lxir, ad d-tefk un fruit, mais d nettat i yekkaten s uɛekkaz. Umbeɛd ad wen-t-id-smektiɣ, d yiwen n lemtel i d-yettawin ɣef wayakini, ɣef tzemmurt, d nettat i d-yettaken lxir, et pourtant d nettat i yekkaten s iɛewzan bac akkenni, bac ad sseɣlin ɛla kulli ḥal azemmur, ara awin umbeɛd bac ad t-id-uqmen, ad t-awin bac ad t-id-ẓden, u ad d-yeffeɣ zzit. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tanemmirt-nwen, u même temps ad twalim ttṣawra-kini n ulqaḍ uzemmur. Tanemmirt, ar tufat.